Opu raja malehuan dohot jol mana. Adong mana jolo sada halak. Na mogoak opu raja malehuan. Na mambain ladang na disolok-solok. Jupang tiki ni babuan ni di ladang nai. Ditogin jol mani raja ima sadadak danak. Asalau nasida mog babau tu ladang nai. Jadi mog dalan mana sida. Dung sahat nasida go di dalani disuruh jol mani raja ima parorot na odeng tu sopo-sopo na niulang na ditopi ni haumai. Alai nunga tongon tubuan duhut na mau pogwe sopo-sopoi. Dung hos ari tangis-tangis ma poso-posoi. Ala naung mauas ubegei na torasna mai nanas yan haumai tuduru. Lau pasusuhot anak kon nai. Jadi dihudul kon madirina tu sopo na niulangi. Adorang na huduli inai-inai pasusuhon poso-poso na. Mau pulutan matua buk na pogubeni sabang-sabangi so pamotoan na. Dang pola sadia leleng nari. Roma opu raja malehuan sian huta mandapoton jol mana itu balian. Jadi adorang dina jong-jong dope raja di pitu di sopo-sopo poglinggoman ni jol manai gabe di ida ma pogbue ni sabang-sabang na di udu ni jol manai pito gorma bohina ai diripu rohana ma naung moroha mago jol manai dot halak na pulik mog nida jogbut ni pamereng ni dongan saripe nai boru-borui di pabasag ma pangalahona mandok hatana songonon. Songon na tibu mahogo tuladangon na dia doho na king madang-adang tinna harumangan maho asa tiop anak taon ay nunga hurang-hurangan abara ni paroroton siman nakkining. Dang dialusi rajai hata ni jol manai sa di nol do boru-borui songon babiat na naing mamolga si soroon na ho di pajogbut bohina jadi dok boru-borui ma buasa masokon na musuh pamerengmu dopak au sahalion. Molo sorikot wahamangan tiop ma anak taon asa usag duhutan saotik nari asa mudi hita alai didok gajai ma nasagbut mahata di bugu ni asuon nia tuson anaki mau sadarion maho ai sisuan harurahod doho diau alai didok comanaima ayau nasala dia masih kapambaiku umbai ni dok ho songoni tuau jadi didok gajai ma muse ho masih pa boto-boto nani ulam Alesadok tung nasoja di beho pagdomu honokku ninna lau maho iris ma pegem mo kurisori sarangan turut madongan saripem manangisi na tung lomo ni roham alai dong saidu sedikit jol manai pangalahu ni hatai sungun namogap marajai mangalusi walan sada hata saping didok sadok matung mulak sadarioko ninna topot madiripem jadi pitong mo bogus marajai diopa anak nai hurut piri-pirion lau ma boru-boru tua mana hurut ungut jala didok tung nasoja di be opu raja malihuan pogdomu honon na alai dong sadro di huta rajai mobun marimas na di pausor-usor ma di bagasan rohana sala ni pakuling na tujol mana aina toman hian dojol mana i mog pangalaho ganda hurut aksa ni rohana paida-ida anakna na tangis-tangisi torang arimo sorot nai lau ma opu raja malihuan tu hau mana ditakasi ma disi pangalaho ni sopo hudulan ni jol mana gabe di ida ma naung tubuan duhut na mo pogwe sopoi ala naung leleng sodio duri jol ma ala ni di pasuman madisopoi pohudu ni jol manai jadi sama ulu ni rajai di bahan pogwe ni duhuti mog ni dai rajai
totong ma rohana digalmit mahurumna jala digoti labiakna huhun ma didok bagi kia leinang tung sapu hataki tubuh ni gajai naridang do hape ibana dia nama ulaning dalam pangulahina bainoku nina rohana di bagasan sian haumai maudalan maibana manopok jolmana nambok babo di hauma nisimatuana gap dohot bauna adorang mogdalan opuga jam malehuan digadu-gadui dipukama tangis-tangis dak danahi asa gian maras wani jolmanai mida poso-posoi sian ila nirajai majouan suarana tu jolmanai songon na mosong malakana dibain digadu-gadui hut patangis-tangis dak danahi ubege suara di dak danahi baonai roma hatana tuedana songonon ua alap hamu mane dak danakan asiroha nu ngambok pogo dak danahi ala nasi tangis ibana jadi didok edanai ma dohot nas watuanmu rohana disi saya mau sapata ibana tu si bain aksahi dungi didok baonai ma toka songonida eda dang taksalpu hondroha pagi dahana do na jadi buba anggo poroawan tudongan saripe dang tak tos tak BHP pangalahon niripe niba ikon ajugo doi agum ni dang jadi paksiaran muruk tudongan saripe muradopun anak kon niba masalah ni dak danahi ubantu si hamu ngorimas ipe alap hamu mane asagira managu kuibana ainunga uasan jadi didok edanai ma atong hamu majalo songon nasubang go hakku dope anggo tung tangaku majalo sian ibana dala juga ni rohana alai dokon hamu di paima asa dibuan muse dung managuk jadi lau medanai dialak mabere nai tuga-dugadui dung salpu sian tangan di opu raja malihuan poso-posoi mapurus maibana tuhuta dibuat masih panganon bain utang salah di pakuling na tujol mana doho tu si matuana dung tuwe sude si panganon na pinaulinai di buan matuhuta ni si matuana jala di togion masada na tumungkane bain akup na alai dung sun di pangan si matuana si panganon na binuan di helanai disukun si matuana ima helanai hatugangan nibada posirangan nasida sian ilan ni rohani opura jam malihuan pajojogon hatorangan na si maibana ay takang di woto ala ni salana do umpain daw ibana sian jolmana ala nahurang manakasi ibana di pangalaho ni sopo-sopoi mana riason lidang ni rohana boru-borui pabuan na iya ibana sian na niarop ni rohani dungan seripenai di pajojog ma di jolo ni amanai pangalaho ni hasonggop ni sabang-sabangi duluna tung torang sude hatai di pauduk gajai ma rohana di jolo ni simatuana manopoti salana di dogma nunga tutus sala bolon pambaiki otpe unang pejujur hamu itu au nunga pola ro au songon na manakup di jolo muna manopoti salaku na gurangi sibora mula tubuh matu sibora mula jadi disude pambayan laku na humurangi joga maau mambayan songoni sahalinari dung songoni pihak ni rohani helanai di dana sida di pasu-pasu mana sida jala di pabohat tuhutana.